Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv los qhia txiav lub ris ntshis no na. Kuv muab daim ntawv no ua tuav yaaj ib yam li nws yog daim ntaub na. Ces koj muab daim ntaub quav ua plaub tsem li no kom kawg nkaus tus npoo ntaub ib yam kuv quav tam sim no na. Daim ntawv no tuav yaaj ib yam yog daim ntaub es pom dav dav na. Ces thaum no ces koj los es tom kawg nkaus tus npoo ntaub los na, koj los tom los yog es 3 niaub, 3 niaub ntawm sab lej loj na. Tab sis ntawm no no ces kuv ua tuav yaaj xwb ces daim ntawv nqaim ces kuv thiaj los sab lej me. Ces no yog lub oob os. Koj khij tau li no no ces nws muaj 3 niaub ntawm sab lej loj lawm, qhov koj phwaj na. 3 niaub, ces qhov koj tab tom ntsuas no yog lub oob na. Lub oob no ces koj ntsuas kiag saum daim kaj npoo ntaub los saib lub oob muaj li cas na ces koj maim tau na. Koj maim tau ces koj khij li no. Ces koj mus qhov no tom no yog 3 niaub ntawm sab lej me, 3 niaub thiab 6 niaub ntawm sab lej me na, peb peb ces muaj rau. Ces koj khij li no ua lub oob na. Ces thib no no ces koj los ntsuas es lub ris ntev na, lub ris ntev os. Lub ris ntev ces koj ntsuas los seb lub ris ntev li cas. Tab sis kuv ua tuav yaaj rau qhov daim ntawv luv luv xwb ces lub ris ntev kawg nkaus daim ntawv na. Ces lub ris no no ces lub ceg loj tsawv thiab zoo nkauj na. Ces koj khij li no, koj cia li tso kiag li no xwb, rau qhov yus yuav ua lub ceg kom nws loj. Ces ua laib li no lawm ces koj txiav xwb os. Lub ris no nws yooj yim xwb. Koj txiav kiag li no xwb na. Thaum koj txiav laib li no lawm no ces lub ris thuav ua ob sab los mus na. Nws thuav ua ob sab los mus, tab sis mas lub ris ntshis no ces yog lub tsis ntshis ces koj ua li no xwb yom. Tab sis lub ntshis no ces koj yuav maim seb lawv nyiam ntshis qhov twg na. Koj yuav maim seb lawv nyiam ntshis luaj li cas, lawv nyiam ntshis siab los ntshis qe yom. Tab sis lub no ces kuv ua tuav yaaj tias lawv nyiam ntshis siab puag saum ncej puab no, ces kuv thiaj maim qhov no ua kab ntshis na. Ces muaj ob npej diam kuv yuav qhia tag nrho rau ntawm no na. Ces ib yam no ces koj maim tau li no ces koj cia li txiav xwb, phua kiag, muab phua kiag nruab nrab li no kom los txog rau ntawm qhov koj maim na. Ok, nws los txog rau ntawm qhov koj maim li no lawm no ces koj muab nrhab los ces nws yuav ua tau ob sab teg ris thiab nws ntshis li no na. Nws ntshis li no los. Ces thaum koj rau tus paj ntaub los mus no ces ib yam li tias thaum koj xaws ntawd no yom, thaum koj xaws no ces koj yuav muab quav li no rau sab hauv lawm na. Quav rau sab hauv es xaws ib kab rau es thiaj li zoo nkauj thiaj tsis pom zoo ntawd na yom. Ces koj yuav rau tus paj ntaub los kiag ntawm ib sab li no los mus na. Koj yuav rau kiag tus paj ntaub li no los mus. Nyob ntawm koj nyiam rau tus paj ntaub yom, koj nyiam koj tsis rau paj ntaub li los tau, yog koj nyiam rau ces koj rau ib sab no los tau, koj rau kom vov kiag kab ntshis ntawd los yeej tau li os. Ces qhov no yog npej thib ob na. Muaj ib npej no ces koj ntshis li ntawd yom, npej ntawd no ces koj rau paj ntaub vov ces nws zoo nkauj dua, ho npej no ces koj tsis tag rau paj ntaub li los yeej zoo nkauj npej no na. Koj khij pab mam li 1 xees ntawm sab lej me na. Ces koj khij kom lawv txoj kab no tshab plaws nram ko taw li no. Ces koj mam li txiav, koj muab nws txiav kom es nws tu nrho ua ob sab li no. Koj txiav li no lawm. Ces thaum no ces nws ua plaub sab ib yam no na. Ces thaum koj xaws los mus na, koj xaws los mus ces koj muab ua li no na. Ces koj tso kiag lub tshuab li no kom txog rau ntawm qhov koj maim no. Ces koj los tuav qab koob rau ntawm qhov koj maim no. Ces koj yuav muab, koj xaws tau ces nws yuav zoo ib yam no na. Ob qho no no ces yuav los sib los li no na, koj yuav muab lij ces nws yuav ntxeev li no tiam sis nws sib los. Ho nram no no ces koj muab lij li no rau, koj muab lij li no rau ces sab nraum sab zoo nkauj ces nws zoo nkauj yom, koj muab lij li no rau ces yog koj nyiam ces koj tsis nyiam kom pom kab leej leeg ces koj maj mam xev, ho yog koj hais tias pom tsis ua cas no ces koj xaws kiag ua kab leej leeg tshooj xwb. Ces laib li no lawm na. Laib li no lawm ces nws laib li no kiag li os. Ces lub no no ces koj rau paj ntaub los kuj zoo nkauj, ho koj tsis rau los zoo nkauj na. Ho li npej puag ta no ces koj rau paj ntaub tshooj thiaj zoo nkauj xwb, ho koj tsis rau paj ntaub ces tsis tshua zoo nkauj na. No yog ris poj niam na. Lub ris puag ta peb txiav ntawd ces yog lub no na. Koj txiav npej yam lub no thiab koj yuav rau paj ntaub txawv thiab tsis rau los yeej tau tib si li os. Yog tias leej twg ho tsis nkag siab qhov twg no los nej sau ntawv nug kuv tau, kuv mam li qhia dua thiab kuv mam teb rau nej os. Ces thaum nej saib yog tias nej nyiam thiab nej nkag siab lawm no ces nej pab nias tiv tam thiab nias lub tswb rau kuv os.